Ngaho mu Burundi ibiki n'ibiki, murabe mungurire izindi. Urabona nk'iyi. None déchiré sizo ukunda wewe, sinusanga. Déchiré ubu rero nta déchiré nje nkunda kandi nazo nkeneye. Asanga ndabizi. Ama sister, ya ikintu nari ngomba ndakubwira. Ma vya bisigi papa yasize, nari nkeneye murabe nk'agapande k'iwanje mukame ngende ndakagurisha. Ugurishe? Eh. Hanyuma ntiwagurisha? Nzomenya icyo nzokora. None nzoguma ndi ngaha iwanyu gusa, nguma munsi y'ibirenge byanyu? Mviza vumi, ndakubwira ibintu bisigi papa yadusigiye, nta kintu na kimwe kizobaba ngo tugurishe. Yabidusigiye kugira ngo tubibemo, ntiyabidusigiye kugira ngo tubigurishe. Ntigikunda ico no mu mutwe ugifute kuko kidashoboka. Je nkeneye vraiment ngurishe kuko kuguma nganje vyananiye pe. Umviza vumi, ndakubwira, nyimba ushaka kurima uzorima, nyimba ushaka gukotesha uzokotesha, muga ibintu vyo kugurisha bikuye no mu mutwe. Je navyo kurima yo nabibabwiye. Dusanga tuzi w'ingeso ufise. Ingeso mfise, icyo nakoze nkeneye iby'iwanje gusa, nta bindi. Sawa. Byo kuguma Kora mwumvira ibintu ngaho. Kwanza mbanze nisasire meza, ahasigaye reka ngende tuvugane na musaza wawe. Muvugane kandi je nkeneye mumbwire inyishu nziza. Sawa. Ari utaramiye. Telefone ndabona yagutwaye. Aba bariko barangora. Nibyo by'iwanyu biraza. Hama yenda kubwira. Hari izindi nkuru utazi. Inkuru zayo? Ko muri telefone kandi ndakubwira. Ubanze wumve izo ngana. Urazi ko iyi saha tuvugana Vumbi yambujije amahoro. Vumbi? Vumbi. Ngo ashaka iki kandi? Ngo ashaka ngo umugabane wa se wiwe ngo agurishe, ngo vyazo yakoze ntakiza. Agurisha? Ngo agurishe. Ujya mu ngara akomeye neza burya. Ndabimenya nanjye kugeza iyi saha. None inyishu wamuhaye ni iyihe? Je nanse namubwiye ati nyimba ari gukotesha kotesha, muga kugurisha kirazira. Baho gukotesha arafise urusha gukotesha aho ngaha. Ko mbona nivyo n'abapangayi dufise harya aya. Ni amafaranga dufasha kugira ngo tubashe kwiyungungana mu bintu runaka. Gukotesha, kugurisha yo nakure mu mutwe. Iyo usanga aho wamwemereye, Oya. sinzi, waba ufise ubwenge nk'ubwa Vumbi. Ibyo kugurisha jeje sinzi ndabishobora, ntibikunda, na cyane cyane yuko ibyo tutadusigiye atari ibyo kugurisha, ni ibyo kugira ngo tubidutunge twebwe. Akotesha akotesha, amatongo ajya kurima arime, muga kugurisha ikirimo. None Vumbi hoho yari ashaka kugurisha nkande? N'ingeso uraza amafaranga kugabura aho vyari ngombwa, tuzogabura twese kandi tuzongaye. Mugabo atari ibijyangeso. Ibijyangeso vraiment je nituma numva ndi niyo ndamubonye ndumva umengo ndatsitaye ukuntu. Ngo yarambiwe no kuguma ngaha muri ino nzu, ngo tumufata nk'umwana, ngo ipantaro zose ngo zamuhere, impuzu zose zamuhereyeko, yavuze ngaha muri iyo nzu. Rero je sinzi ivyiba nanje kubiguhanuza nawe kugira ngo uje vuba. Bashaka reka benda nitwige ko biratwinge, ngo ashanga impuzu zamuheranye. Ariko Vumbi impuzu mperuka kumuzanira hirya y'ejo, kwanza ko ntarabona zambara. Wowe uracatwenga, jewe numiwe, ariko arabimbwiye nahereye. Reka nibyo Vumbi cyo nakure mu mutwe. Nta kugabura ngo agira agurishe, nta cyabuze ngaha, arafungura nka twebwe ngaha aye, nta na kimwe abuze. Nimba ari kurya ararya, kwambara arambara, nta cabuze. Nta mpamvu yo kuvuga ngo tumuhe umugabane bawugurishe. Kandi bicumuye. Gusa igihari ibyo byose bya Vumbi, ahubwo mbere ko usohotse, Imana ishimwe uciye ugira ico inyibutso mbaze umaze kumbwira ibya Vumbi. Mama Don ya ejo yari yanyandikiye mu ijoro, nuko naciye ndavyibagira, ngo no munsi saa 3 uza kugenda muja ahandi. Yo, uzi ko unyibukije ibintu nibagiwe, nta no mu mutwe. No, kandi urabona ko amasaha agiye burya. Reka nanje ngenda kwitegura kugira ngende, kuko ndabona ko n'amasaha aranjana. Ya, okay. Sawa rero. Amavumbi akure mu mutwe, nta kugurisha ngaha. Sawa. We vumbi. Mbonera battery na nani telefone kirindi. Sawa. Brighton. Ngomba ngende mwabirita aruti bonda mushiri None ugiye wambaye. Aho zizi impuzu wo kwambara gushika yaho uja muri ville wambaye. Chafu. Sawa. Ama mushiki wawe nizeye ko yakubwiye ibyo namutuka. Mushiki wanje. Aho voice mushiki. Ndamushiki wanjye ndabizi maka ndabizi ko ari mushiki wawe. Nivuga mushiki wanje. Sawa mushiki wawe. Yarabikubwiye. Yabimbariye. Vuga kijya kintu. Sinzi impamvu kidakunda. Iyo aba ari ushaka kuja kurima, ugenda kurima, ushaka ngo nimba barakunda n'ikintu wavuze cyo gupanga ntigishobora gukora. Sawa. Kuko amafaranga yose dukura hajya Brighton nimutezanira ndakubwira sibyo. Sinkeneye byo kugenda ijya cyangwa ngaruke kuko ndazi yuko nanjye mu bana ba papa ndimo. Yes, I know. Nimba narimo namubimbwire we nuri mu bana ba papa ndabimenye. Ndabizi. None uruhara rwo kugabana nanjye ndarufise. Mungaburire mu miki wanjye wanjye ndayigurishe. Nta kindi nkeneye. Birizavumbi. Nimba ari kurimarima ariko ari ivyo kugurisha never ntigishoboka. Nkeneye kurima, nkeneye kugurisha nigire. Nawe mvuze ni nta kugurisha nacubuze nka muri iyi nzu. Zoguma ndi munsi y'amaguru yanyu kugeza ryari? Iboka mungurire, ikirato mungurire, byose mungurire. None ikibazo ni kubibura ariko urabironka ikibazo rero nzokwijera. Kora ico ushika nta kintu na kimwe uzoronka ngaha mu gihe bitaraca amate. Reka njengere kwa Beltrame ibindi yewe ndaza ngaha tubivugane neza. Iryo tabi rirakubesha wa muhungu. Iryo tabi birakubesha. Navuze ntacu uzoronka ngaha maka twese tugizene bice mategeko. Ushabira uza kubigurisha mushenzi. Amabyo ubu umeze gute? Umeze neza natubona. Oh ndashima. Numva ko mvuga. Amana Belitra vema navuye iwabo usanga nawe aragwara. Belitra? None wewe wagwaye malaria no? Aya barembegesha irindira muzosara. Ah je ndi canje. Sinogwara ngo ndembe ngo canke ngere kure. Ariko za plaquettes zibiri wowe wasiyejeje. Agwe nawe ushakira urupfu zibiri zose. Wanyoye imwe gusa. Imwe no. Canke ibindi uzubita munsi y'igitanda. Oya je simeze nkawe. Erindira. Bebe ndakubaza. Ta bindi nagutuma urabivuze. Ya. Ego na sister nawe mubwiye. Ah, mbe none byagenze gute? Chere. Na grand frère no munsi abimubwiye urazi inyishu ya mayi. Yambwiye yuko nimba ari kugurisha oya. Ariko ayo kurima ngo gende ndimo. Ah bebe urabona ko uriko uratera ibintu bya blague uko uratangwe kandi ko serious massive blague. Yanyangiye. Uri kurambesha. Oya pe. Uri serieux yuko yoba yakwanye? Uramumenyereye Brighton. Uramuzi? Ya. Ngira kwanza gutya. Bya vrai yakwanye? Brighton yanse yanyankiye kugurisha. None wabivuze kwiga? None sheri ndabigenze gute? Eh bebe. Rindira kwanza ibyo byo kumfata rindira kwanza. Sheri. None Brighton ndamukubita. Ubigenze gute? We nuri umuhungu ariko sheri. Apana kuzo wifata nk'umwana. Uzokomeza ryari baguma bagufata nk'umwana w'imyaka 3. Je sinzi uko wowe ubyumva. None we uri umuhungu kandi urakuze, urakwiye gufata ingingo, apana bo baguma bagufatira ingingo. None Oya, bebe, Ibintu ni buke buke kwanza. Oya, si buke buke. Kuva ryari uriko urabibabwira? Kuva ryari ndakubwira? Ariko raba nk'ubu unye n'ubu naco urazana, canke nta nyishu nziza uriko urazana. Hama bebe, basi nizere ko biza kugenda. Oya, nta kugenda neza. Umwanya wagiye. None tuzobana ataco ufise? Impuzu bakugurire, bazoguma uzoguma uri musi y'amaguru yabo. Chérie. Ndekura we, gurisha, gurisha tugende ku bana, apana kuguma mu nzu aho wavukiye ariho unarongorera. Oya. Oya, ndabyanse rero. Hama bebe, basi ikintu gihari, reka nje mpindure iyindi plan, sivyo? Ariko ndazi yuko byose bizokunda, sivyo chérie? Sivyo? Ibyo nje ndabikwizeza, ndabigusaba, si uko? Kanje ngende. Bidakunze. Nje ndazi ko bizagukunda. Uzondondere bikunze. We ntugire ikibazo, sivyo? Ariko uzofumarira. Bye, sivyo? Mbona ngaho mwarahinduye andi mafoto mumushyira ku bibambasi. Twarahinduye nyine ubwe hasi neza. Ama mumerewe gute? Amamutse neza ara. Amakuru yo kumwibaya. Amakuru yo guheba, ariko niwe wampebye. Oya anti, wowe uzi ko njye ndi umuhungu. Birasaba yuko nkora cyane, hama n'ubuzima bwanjye urabura. Si byiza. Uzi utuma umwana aze kundaba, wari umuhamagariye. Gusa nari namutumye, hama icyo nagenda kubwire gusa nibaze ko utabushavute. Anti, mbese ikihe kibazo? Wowe mbwira nawe. Bibaho, bibaho. Oya, wowe uzi ko uri umugenzi nawe. Okay. Ntaco. Hama mumbaze uri umugenzi, urabizi. Cyane. Bya mukobwa rero asita araguhenda, araguhenda kandi cyane, ntagukunda nta na gato. Asita nawe arampenda, sibyo? Yego, araguhenda, ntagukunda. Urazi ko uri umugenzi, sibyo? Ikintu nkeneye muri aka kanya, nimba wabuze sije zo kuvuga, ceceka nigire muhira. Kumbe nibyo yari umuhamagariye. Nari nzi ko ugomba umbwira ibintu nyine byo kubaka hasa naho. Ibyo si byo kubaka ibyo. Mba ndakubwire rero, raba ibikuraba, ibitakuraba urabe hasi. Birafise akamaro. Akamaro kameze gute? Akamaro. Ashaka gukura amahera yawe y'ubusa. Reka yanjye. Oh, ni boko uzoyirya. Nawe ko ugomba umbwira ibintu byo kubaka, umwana abwira amahopo. Oh, bakubwa turi indyarya sha. Uzobibona. Chérie, ko wicaye hanze nawe? Ni sawa. Kwanza mbwira ibyo nagutumye. Vraiment chérie, Brighton yaranyankiye. Yambwiye ndime nashaka kurima nawe ngo nicare. Sawa, uragenda urime. Namba Brighton yarakwankiye, je nawe biherere hano. Baby. Sivyo? Chérie, menya ko Ico umviriza. Genda urime ukurikize ibya Brighton, sivyo? Hama je nawe biherere hano. Chérie, nje ndagukunda. Oya, gute ukora nk'umwana wewe? Uri umwana muto wewe. Chérie, wansi. Namba vyarakunaniye. Bebe. Anit! Brighton! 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 Ingo. Brighton, sinkeneye amajambo menshi muri aka kanya. Nkeneye nuko woma amakaratasi nkagenda. Why? Reka kumbaza bya wasi. Ni biki? Ikibazo ufise ni ikihe? Ko mbona ndimo ndandikisha amate kandi wino riyali ikintu nkeneye amakaratasi, Brighton. Ah, Vumbi. Nkeneye amakaratasi. Rindira, Vumbi, rindira. Nkeneye amakaratasi, Brighton. Brighton! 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 No! Kubera ubuzima. Brighton! Kubera ubuzima, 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 kubera ubuzima.